Hallelujah. Hallelujah. I sing praises to your name, oh Lord. Praises to your name, oh Lord. For your name is grace and greatly to be praised. I sing praises to your name, oh Lord. Praises to your name, oh Lord. For your name is grace and greatly to be praised. I sing glory to your name, oh Lord. Glory to your name, oh Lord. For your name is great and greatly to be loved. I sing glory to your name, oh Lord. Glory to your name, oh Lord. For your name is great and greatly to be glory. I sing praises to your name, oh Lord. Praises to your name, oh Lord. For your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name, oh Lord. Praises to your name, oh Lord. For your name is great and greatly to be praised. Hallelujah. We are all let's hallelujah.
Hallelujah. Yavi ya oele tu alenetaya. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We praise you. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. You are the marvelous God. You are the marvelous God. You are the marvelous, marvelous, marvelous God.
Nanga o malio mātou loto ia te oe. Thank you, Holy Nanga oe o te mau a ingo mea uma. Oe o so sio mea uma. Thank you, Jesus. Mātou te wha manuina lo suafa i le ni tai au. Ma pese ai le tua i le ni tai au lo vi inga. Thank you, Lord. Ana langa ia te oe le vi inga. Thank you, Father. Tau maono mea ia te oe le tua. Thank you, Father. Anga le mai le ni tai au i lau whanau. Thank you, Jesus. Mai ai la loifo nei whane le tua. You are the Lord. Mātou o mai ofo i nātu o mātou tangata ia te oe. Tui nātu o mātou tangata ia te oe. Ma whaasa o loto ina i mātou ia te oe lo mātou o tu. The bread of God. Mātou te talo ma wala au ia te oe. La ei oe le vi inga. Pale oe le vi inga. E titi oe le vi inga o le ni yasu. E le la titi sa mātou vi inga tau na batu ia te oe. Ma wha manuina i oe lo mātou o tuanga le. O lo sila mai fole nei tae au mātou ala langa hatu ia te oe a wai te tau ma o lo mea ia te oe lo vi inga ta mā. Anga lei mai oe le nei tae au lau whanau. O le ase upu, o le ase tala, o le ase leo, o le ase vi inga wa watu le nei tae au le atua. O se mei longa ilo mātou nau ia te oe le ni. Mātou te talo anga lei mai nei tae au. Talo fo i anga lei tina le nei tae au i au fola. Staimi mātou te whalongo ai le ie mo whalongo lau whanau a o fola lau whitangalo le tae au. Ia angare nei mai oi tinaere lau whau. Unga mai ai lona tumuai. So i fo ia lofi o na vaelo mātou atu. I mana o mi ai lau whau. Nā tia fo i o mātou tangata ele lea mari palapala. Ele isa mātou a mi o tonu le ie palapala ma ele lea la mātou a mi o tonu. La mātou a mi o tonu o pispisia e peo i o le ma. A o le a ngani le ni tae au ta maa whakolmol. Pa mangalo i ma ua lau whanau. Pa mangalo i upu, pa mangalo i tala o ni winga o le savali i le tū matau tala. Pa mangalo i mātou. Mātou sauni le tae au. E whalonga e whetalai. Tau lava le atua na ia whamanga le nguto tina, ma ia whamamanga o manut, a whetalai o ea ngangu ia. Whangana ina o mangutu le tae awa mi se whotina. Se i o mātou whalonga le ia o e whetalai. Talo whamanuia ma tumua. O le tina se i o ifu i alofi o le vai, a le lau whau u. Pamrio fo tapu inga au na tofi le ie. O lo tapu ai o lo nei pol kalam. Nisi fo i o lau whanau sa whengai le nei aso. Ma le fola ina, ma le lufi ina o lau ufu tama. Ia iai lo wang lei. Pamrio am taino nei mata upu ma nei pol kalam e si o lo na whae wing. Anga le lei mai o ele tua sauni le ie. Whalongo e whetalai. Ia anga le lei mai oe le nei tae. Ono oe le tua uole ma wala aua tuai le nei tae. Ono lo suafa Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ia le tua le nei tae fau. Talofa sa mose o tunu pele le tae au. Hallelujah. Sauli le tae au. Si o mātou wharongo po le alo whetalai. Mātou talo tamanga le mai le tae au. Lovi inga le nā. Langa palea oile tue li inga la whanau. O loula eina. A whago matango fio ma ofu. O matango fio matou la eile. E sili atua na matango fie oile atua.
ma fa matango fie le atua ala ilo la vi. Amen. Amen. That's right, Lord. Samoa tato yai ni tae Morning, Mama. La fo sau fa fonga sau mata mai la ngai fou a me ale atua i te. Hallelujah, Jesus. La ngole atua i o me fou. Amen. E u te mi e tau whai e leri o le larorangi. E u fa. Ai le ma whai o la fo ni a tato le tu. Kei loa le sau le tu e me taku tia le tu le taku tia. Whatalo whatu Samoa. Aleluia. Amere me sau pati ngai. Aleluia. Ia le tu. La lofa Samoa. La lofa lo watu pele ni tae. O whatalo whatu ni tae. O swafa man malo Yesu Kiriso. Tatu ori ima tatu whaola. Aleluia. Ele leile atua i te miu. Whatalo whatu so tatu watu pele. Samoa sifo, Samoa sa. Samoa tas, Samoa poto. Ya, manatu ni tae au e whaiak masui o tina. Ma por kalama o le vaa o whaotanga. Molmuri atu sengang whaftai ni tae au. Whaftai atu lau tapu inga malau mai moanga. E whatai tonu ngor ni tae au ngau e lungol tatou por kalame. Ia vi ia le atua ni tae fou. Aleluia. E iei tatou nunga e. Aleluia. Praise the Lord. O nawa e maleifu mai whanunga le lei. Dato au nei se tua soifua. Se tua e fou pero na lofa i taimi uma. Ia whatalo whatu. Swafa man maro Yesu Kiriso e whatalo whatu ai woma pa anga. Nipo kalame o Global TV Channel. E whatalo whatu ai ati o swafa man maro Yesu Kiriso. Ia mau so wavno le lei. Pai sau ti, ta pena le sau ti. Ia, ai sau vai. Sau whai mai ia mai. Sau nge te whalongo mai. Whafonga mai au lea se. Me ai lau natu ni tau e so swani lau vai ma lau ti. Amen. E ui foi kakula ngonga le maru ruo ni tau au mringi asu. Ia whaftai ale loto i le atua. Whatalo whatuna i tatu matua. E o taputapua i mai laua ma mauta. Ia a o fia foi se meo e maua mai ai tonu whalwhai ngā ruenga. I o lungo ro sa e uri lo sa ni tae au mau sa vanua te whafonga mei. Ia le tua whatalo whatu i ate oe. Whatalo whatu fo ina i o tātou matua whanau. Amen. O whatau toria i mai o tino. Amen. E uia ngā whatau toria i apuputi o tō whanga ni tae au. Ai elka tonu ngore. Langa inga ore vi inga ore tuang o whaile ma vai la aua o ngāre ni tae au lo ngase ngase. O whaile vi inga ore tua ni tae au ma vai la au le lei. I lo soi fua mo lo uola. E a wana tu e le wha maro lo ngāre tua. Amene. Whai fai la ngase pese me vi inga ore tua vi ia le tua. Amen. Ma nawa me nini tae au. Ia. Ta pena mai fu. Ia wha tai le tua le marosi. Amen. E loa e. Aleluia. Whatalo whatu e au na tofi e le tua nei tae. Wheme e maua mai rini po kalame. Ia. Whawhiroa i atu mo whatalo whatu i lau sunga whengai ngam whatua. Tato matua marolo manu malovi i le tua. Maua se avanoa e. Whalongolongo ai ia ao. Fora ina ma tau alanga le upo le tuela ni whasoa. Ia ele ma whai ai foi i wo ma paanga mata ma mau mai mai lato e o lata mai. Whawhiroa i atu ma whatalo whatu i atu o le swafa la valetas. O le swafa foi le. Ma te whatalo whaloa i atu ai le tamao le tulu. Sunga i le palemia, le fionga i a lauri al marietoa. Ia le atua. Brota i wau Fosi Smith.
fa fe lo ya tu ma fa ta lo fa e ele manatu o lo fe ngai o e masinga ma yo ni vai tau lo ta tu ye ke lo le se me fa ta ile to there is nothing impossible in God. Amen. Ele se me fa ta ile tu la o le ka ku ke o ngai le tu la o ta fi ile tu. Praise the Lord. E ui ala nga mau e mai o tino le vai tau ma fe ngai ma si ngā mai le vai tau. Amen. A o lo sa paia o e au alofa o le atua. Whata alofa ki e te oe. Wheo e mau mai e ni whasa launga whai o lunga o lo muenga tonu le ayo ngasi ngase. Tonu le ainga. La sunga pare mia ofu alofa ma whata alofa ki e te oe. Swafa maru maro Yesu Kirisi. Lo tātou o li i ma tātou whaola. Whata alofa fo le ka peneta. Le pare mene i lato uma e ua. Fifilia. Whata alofa ki e te tau. Ai le ma whaina whaangalo i seo tātou o tunu pere. Mai lava i se wau pito i titi se i se wau pito matua. E whata alofa mwhawhailoa i atu le polo kalame nei e Global TV Channel. Ia e meise o kofi e le tua lo whawhonga mai sa mo i seo tātou. Te lava le kalisia. Langa lo se kalisia le kako ki e. Amen. Lo kako i e le teimi le whaasua ingo le upule tua. Amen. Staimi o le e whanongolongo rea ia. La pena futi nai. Se mamta upule ni asu. Ia langa wa ulu fia ngai mga ruenga ni vai tau. Amen. Ia e vi ia le tua ta pena i so staimi. Amen. Ilo e mele mangai e mumul ka penga kaka e a. Ma talam. Ma talo i so staimi. La alme sau. E vi ia le tu. Amen. Ia. Ronga ua. Ele ko escape fata alofa foi meia velo mania a fata alofa toi foi il tinar li ai esse le au le yo ma safa ingal ni tai a me ngale ngale ngo fa sa mo a fa go ma ngia mala e ma ngia ma of lo wi le ngo si dia ko ma ngia la e yo le ko le ngo fa ngi tai a ma kuala e le tua ma pale le tua ma kiki le tua lo no aise Yes, ma walunga lo viinga. no pa ia le tua le uka ko pa ia le ma malu le tua ko fa ma malu na ita to ora na fa na so se kengi Amen. ka ko ke au nga le tua ke lo ma malu nga le tua le fa ma malu na ita to o nga ke maka mai o nga ki sa fa mai o nga ki sa van ke kongo lo ka van ke lo so se kengi ya ke fa ya sa o nganga le tu o ngi ngaro ya Hallelujah Jesus o ka ko pa ia o mo pa ia le ku o ka ko ma malu o ma malu le tu fa ma malu na ita to Amen lo le le fo le o ka ko le ye mai Amen Jesus le ngakala e le ye mo ko lua e le ye ma la fa ngau wa mari le yo koi ma u ma ngi ma fo fo amen vi ia le tua le nita au mai se fo yo sunga i fa fe ngainga au nga ka ka kwa yo nita au fa tai vi ia le tua o lo fai nei po kalame au ye au nga lo fai le tua lo tap tap wa nei po kalame e fo ka ko nga fa pe nga fo yo te manga ke maka ma yo kongolo sa kongolo fa fa nga ke na mo ka kia nga nga Aho musu aku dah nganga ya ke fa ngolo kai mi mo upole. Ana leile tua ma fa manuia. O falofa moli e tolo fa anga. Mo rese ka ko ke foni e lo ko o nga ki aki lo o ngi ngaro ya. Amen. Ke pe le lo o ka ngaka e asira fia o le tua nga ke ngolo. Bless you. Fa manuia le tua la matanga ma la mai moang. I lungo le ea, te a whai e maua mai ma matamata mai. Ia iaira ngale leo le tua. Ta penaina i tātou le nei vai aso. Koe le weekend, nei fo i vai aso long weekend le ukako sa hungia. Hallelujah Jesus. Whapna trino i lantu e sa mari liu le taua. Amen, praise the Lord. Hallelujah Lord. Amen. Le ngata wofo ina o langa o nei au na manita ngata i tautua i nei le maro. Te lava me sa kautua. Au le foi fai ka ko ngarun Hallelujah ka ko ke au ngai ma ka ko kua le tua praise the Lord amen
Ne foi la une ngalo e famanga fa kasial en se te yo kan kau. Maka ko au ngale tu o mari liu. Praise God. Amen. O ngal wen ngale tu. Praise God. Ele ngalo le tu. Amen. Bien ya. Lewa ta pena multina e. Ia le tu. Muta ku por kala menias. Hallelujah. Longa fo ia. Ela usa o multina e faxanga ya faxanga fa soa la se me ta pena le ngang ia avetina fa soa ka penga tina ne vai. Praise God. Ia fa unga le tultina. Thank you. Na tio matanga ta o no fa ta va. Na tio lo ma vai ma lo ma valea. Al talo ta nei. Lo fongi le tultina ia na fa. Thank you Jesus. E fole nganga lo loto mo walalo. Fa mo walalo yo ma loto ni ta ya. Hallelujah. Era le upole to. Ya, familiari le tu tina. Taitama. Kimi fa. Amen. Hallelujah. Yeah. Over the Yalali taitama na nei fu ya Hallelujah. na mai lo. Yalali. O te tautalani ai le upole atua nei tai au. Tai au fou. Tai au manuia. Tai au sengi. Le tai au sengi le va te au ele malama. Le tala le mo e. Le tala le mo au. Oh Miriam, Maria le ma katara. Le tala le mo e. Le tala le mo au. Le tai au sengi le va ve ho le mala lama. Le tala le mo e. Le tala le mo au. Tala leina mo. Oh Miriam, Maria le makat Tara. Le tala le mo e. Le tala le mo au. Wai lo le tu nga maua vanoa. Wale o yai toi o ye na la e yai. Yale wine yo ia e wato so fuamai. Le tala le mo e. Le tala le mo au. Hallelujah. Hallelujah. Glory Lord. Hallelujah. Yalali. Iu. Tai au sengi nana. O ai Maria makatara. Miriam. E asile tu nga mau Yesu. Ai wat. Ole ai se Yesu. Tu ma Yesu. Tai au matango fiena. Tai au manuiana. Tai au na. Wow, mai mo tatou le ne yas. Ni iale ali. Glory Lord. Ya. Na ua. Umona whaatalo whaatu. Tamari tatou. Ainga pa ia o le atua. Ainga mata mai le ne tai au. Lo sila mai. Le tono nofo atu fo iyo. Oima ua male sunga le whaafeanga inga ya Reverend Tito Luaiva. Mai whangali. Li iale atua. Ai mai se fo i. Nai sunga whaafeanga inga mawhalatua. Mawhaio na matou awai ne yaso. Ile matango fio le ali. Le sunga le whaatonu ya mai. Ia e ui lava ele awai mai siona whalitua. Ai au lava ona whaatalo whaatu. I sunga whaafeanga inga mo lato whalitua. Sunga fo iana nai. Malona fo I whalitua. I iale ali e mai sena I no fo alo. E nei tae au. Sunga fo ia tuam pa le pa mal whanau lai mata mai.
vi ia le ali sunga ia suli ma fale upolu fa fetai le nganga o le atu o lo fa pena ona alu lue fa atasi le ainga o le atua ia fa talo fa tu fo isi o mata ma fa le nganga sa ngalue yo ma nganga tawati ya e susunga ia sio e mai seletina ia pena nita ya e mo boli tele atulo ma nganga fa ia te ua sunga fo tai ya fereti male falitua male no falo vi ia le ali ai mai se nai au na malava wale ma ua atu tata mau te o lato wingoa po lato suafa le nei tai au ai mai se foi si o mata i tai au nga male falitua ya ese sunga fo ya David ai mai se ta nei tai au ye yaile anga le o le atua ilona foi fa atafanga se ngase vi iale ali pa yatu pa yane pa ifol fa malo longa le atua ilunga yate oele tina neita yao ai mai se foi sitina ya ainga mai se foi tama ya kuki alo ali ma le fale tua ya lupe vi iale atua e mai se foi nai au na lo fa pena na fai ale faiva o le tau longo pui ali ina o le upu ale atua mo i tātou i le aso ma le aso amen fa fitai ai le loto i le atua nei tai au pe lava ona tala ina atu e tama ia o le nā fo i le anganga i lo nei loto ia fa pena ona maua fa atase tātou le anganga o le loto fe alo fani o le fe oe ai o le fe fai mea fa atasi i le ngaluenga le atua e leo se ngaluenga le tangata o le ngaluenga le atua e au na tato so tau au a vatu ni upu fa malu ni upu malu upu fala e au upu e fa pena na fa malo si au ai i loto manganga o tangata e mai se fo ia Fernando mania ile neita e au le susunga ya kalawati mamata male no faalo bi ia le atua ya te o tose a wofo ya la fitanga e mai se ia po ao malamatia bi ia tama ile neita e au e mai se foi fauli ma David man no faalo ya ipele anga leo le atua ya te o tose mai se foi le tinao o Mike Malitama e mai se foi ma tua na nai ia fo ia tupea le atua le soifua lau le soifua malolo ina le fa malolo ngamana le atua yo o totino awale longo mai pe fa nau ina ia fa malolosi e tu lai le upu le atua ia le faunga wa ale au noa ma le tala noa mai o toma tua ia ma tol fanau ia ma totele maua nei fa manu yanga fa fetai la o to fala e au mai fa fetai la o to fa malu si mai fa fetai lo to nau mai io macho tangata ina ia macho faia le ami o tonu le atua ina ia fa pena ona macho sava vali e tusa o le fina ngalo alo fale atua ia macho ne taia ia la tato wolo ili tato upu o mana ato faina ne taia wa sacrifice lo tangata mo le ali ola ofo ina atu mo le atua ave atoa lo wola mo le ali awale ave le spito atu le spito ave atoa le anga o le atua atoa o Yesu Keriso bai na ofo atoa mai le atua lo na lo pele totas aisea no oima o le tangata sala ina ia la vea ina o taula
Le aisesi e ami tonu lalo lane. No one's perfect. They all got their burdens and their sinner. E whaftaila nganga pa i o le atua. Olo o whapena o na musuina, ma whaalae awina, ma whamatala lotoina maila na fionga i o tātou tangata. Le la tātou watu ai le upale atua nei tae au. Tātou whai tau mai ni nai whai upuna mua se ia whaangata le whai upo e fitu. A maua lau tusi whai tau mai ai. Wa mawaia mea o na tofoina lea o le atua ia Abrahamo. Wa whape mai ia te ia Abrahamo e. O na tali atua ai lea o ia. O au lea nei. O na whitalai mai lea o ia. Ia e avelo watali o lo watali e toa tasi. O le ua pele ia te oe o Isako lava. Ma e alu le nu o moria. Ma watu ia te ia e whai mataulanga mui lea mea. I le tasi maunga o te tauina atua ia te oe. O nala tūla i leo Abrahamo i le tae au. Ma whaanu foala na asini. Wa ave fo i e ia ni ona tau le lea toa lua. Ma isa akolo na tali. Ma na taisi fafia e whai ai le taulang mu. O na tūla i leo o ia ma halu i le mea o tauina mai ai. Ele atua ia te ia. O i le aso tolu o na te pā e leo Abrahamo. Ma ua i loa lea mea ai mamau. Wa fai atu fo ia Abrahamo i ona tau le lea. Tali atu i nei, male asini. A o male tama. Ma te o e tapua iai. Ilo mātou e fo i mai ati o lua. Wa ave fo ia Abrahamo le fafia e fai ele tau lang mu. Ma fai e aia i sa akolo na tali. Wa ave fo i e ia ona lima liafi male polo. Ona o ai leo i la ua. Ona fai atu leo i sa ako ilo na tamaa. O Abrahamo, wa whape atu. Lo tama ai, o na tali mai leo ia, lo watali ie, o au le nei. O na whai atu leo ia whauta, o le afi ma le whafie. Au i whea se tamai mamu e mana e whai el taulang mo. Amen. Praise the Lord. Wa mawae mea o na tofo lea o le atua ia Abrahamo. Wa whape mai ia te ia Abrahamo e. Ona tali atu ai lea o ia, wa o le ne. Hallelujah. Ona whitalai mai lea o ia e ave lo watali i, o lo watali i e to atasi. O le ua pele ia te oe, o isa ako lava. Ma e alu le nu o moria. Hallelujah. Fai mai le ia kopona e mua fai upo sumba lua. Amu ia le tangata o le on sai fa o sosonga. Awa a uma ona tofo ina. E maua e ia le pale o le ola. Pale o le ola. Le fai mai le Filipina e fai upo e fa. Yo tau oli le ali. Pale o le ola. Aua le au noa. Amen. Aua le muta. Aua le ingata. Le tau oli ngai le ali. Wato te maua le pale lea. Pale o le ola. Fa pale ina ai le tangata. E ono sai popo nga. E ono sai fita. E ono sai mea tinga. Le anga e tele i o mea e felava sai mai lunga ia te oi. Ala e te lava ono sai. Ala e ia Yesu i te tonu o lo loto. Le anga e ala na tupule ita. Wale moni Yesu. Wale atoa Yesu. Wale aise Yesu. Wa tata fua le tangata i lunga le funga ele. Wa noa le tangata ma Yesu. Ai ne Yesu i lo loto. E foua mea uma. E foua mea uma te faia. Ele lei mea uma te faia. E faia foi se mea moleri. Te faia mai ta ele o lo loto. O lo lava o sa ia na fa fita o lim faita. Le anga ele o toi mo satani. Ele o mo satani. Lo tamba faia satani e ta lepe lo fatu tua. E ta lepe lo tangata ola avatu lo wola moleri. Le sawa satani se siamea. Na sawa satani tama fai ina ia awa lavane e maua se mea lelei. Hallelujah. Awa lavane i maua se lua maftanga male atua. Ba ile tofo ina o le toi ina leo Abrahamo.
Tua tofo la vai le tua per amo. E ala ilona atali e tua tas. Tua tas ia si atali o per amo isako lea. Fai maina. Pala au sao mai a le atua mai le langi isako. Alu e a mailo watali. Amen. O le au teiloa. E pele ia te oelo watali o isako. Aya. E tofo e le atua al fatu tua o. A per amo po fea o iai. Ai fai mai na. Na le tali a per amo stala. E le tali fatasi a per amo. Na tu watu ale loto a per amo. E ave ailo na tali i le atua. E tu salava pe po le atali o a per amo na foa ina mai e le atua. E lei mangu yai upper amo. Hallelujah. E lei popole yai upper amo i le tulanga. Langa na a mai e upper amo o e le atua. E toi ave seina fo e le atua. Pe a faia te le fatu tua mai atea. Oia, o le atua. O le atua o te loa le loto me mol tangata. E ola ana. E ola e alofa ia te au. E ola e tu mau. E au mai atu atoa lona tangata. E ofo ina atu ailo na olanga mole ali. Fai mai na tu lai le toe ina le tae au. Wa whaano foa le asin. E lei whapena e ai ta ua. O lea ea se ta mea o fai mole atua. O lea ea se tanga luenga o lo ta faya ina ia tau le leia ile fina ngalo le atua. E se mea. E ai ma se mea. Fatata alunga o tato mafaufau. Fatata alunga o tato manatu. Fatata alunga o tato langona. Alaya lofa maya Yesu. Lofa pele masina. Laya lofa maya Yesu. Hallelujah. Yeleli. Le lofa. Atau tia le lofa le atua ya te oema. Hallelujah. Ofo ina mai lava. Yesu ke riso. Amen. Mo oema au le tae au ni. Yeleli. Ele au mai afana. Afaina ele atua. Yesu mo oema. Ele afa se mena mai ma oi. Mai ma ave malis. Ave malas. Na mai atoa. Na mai atoa le taulanga tasi ai afe. Na ia la vea I oe la vea I au. Na ia awa nei whano taulanga. Awa nei o tau atu le loto le ansala. Ia le atua nei tae au whai mai. Amen. Oh. Hallelujah. Hey. Yes. Yep. Ia le ali. Amen. Me whawhitai e loto nei Thank tae you, au. Lord. Thank you, Jesus. O se tamā e alofa I le atua. Yep. O se tamā e iloa Only le God. atua le au auna iai. Only God. Tamā. No one else. Only ave. God. E whaaloalo, e matau, Love e God. ana I le Pera. atua. Oka, whai mai na whaasini, o loa lea. Sacrifice your life. Matau de lea I atua. Amen. Oka. Hallelujah. Praise Amen. the Lord. Sacrifice, but mangi kapau. Hallelujah. Carry on. Tu atu tamā se whaisona ia manatu nei tae au. Pule a whaisona langona le mamta Amen. upu. Lea ngai e taulava o na ma whaasoa il ma upu. Taulava o na ma shea il ma upu. Lea ngai se ia mai whaisona ia langona pule asona langona i le ma upu. Pule asona ia Upu le tua. tala ina o le upu le atua i le nei tae au. Yeah. Yeleli. Perfectina. Papia wele moso wa mai. O e alu kwa kula vunga tapena. Samoa. Yeah. O e fafonga li. Te ufaitina e. E vature le upole tua ke loi. E se mangi le upole tua. Le upole kue e po faire me ke whalongolongo ai. O fea lava me ke whalongolongo le vai ngol e ke whalongolongo le upole tua. E fō wai me fō te miuma.
Ore ia ke o le mari o pis fa pi fa ka foi ngi pusa ku tina fa so ole tina ole me foi le ka foi ku la tala ile momole malo yeah mas ka malo e sen mari mo mo ka mai e ma ka le tu mari mo mo ka mai ai lo alo foi le tu oh yes longa ka fa penga fi markinga ele fa pe alo fa ka mai le tu a kinga fa le ko e ka nga lo fa mo ka mai markinga le tu al mari yo mele i le fa mtala ngili e ka mi foi le ngoi a pele amo longa ka i wo tele le tu ya pra me e ku lunga a vele e un ngom ele fa si ngom e le tu le al mari yo mele fa me o ala le ma se me ka su ka te ngai e la nga ola ne ai o le wo mo na ta pena le fie ma ma tau le ai mai se le asini le ai o mo na fa no fo le e to ina ya le asini ku lo mo fa fi yo ya e le winga lo tala fu de mo le me le chamai le ma ngi o se ka ma e o la matau de e ka un fa penga mu fi markinga ia maka le ko mai lo lo fa mongi le ko la ngor mere ye wa lu vo le pe la ka fa o si pa ko va ye mere ye ni e wa ka fa ya fu le kamala ko si ngaro ma va alga ka fa kinga si ngaro ma va arma ngi yo mere o ka mi le fa ye le tu ya a moya ele i ai ma se kai mi ke faro e kai lo ya o lo foi ka uma lo e ba o era ka pe penga la ku ka ma fa ya sara what penga la ku le penga lu la a per amo e fa sa kara ki nga la inga yo le la ma ala ku ka penga mai mer ka ma le ma fai mai ya ma se tala per amo na faia le ngala le na kol ma ya le tua ya per amo tu lai lo per amo ma usta ia le upo le tua ioi le menga le ringa fa blok tala wa mari la o kasi me le ringa fa ya fa pe tala la ka ka fu ma la ma le upo le tua ya ngala ki me Amen. Praise the Lord. Y volvimos a un kilo. Me voy a comer un kilo me cuál cheno a ir vale. Le ai. Sauno la sunga nai. Nai makango fia la pas. Samoa e fa forma foi lá no le mais lungo faso. Le pa ka maria le ku mai kinga foi le leva no wala nga pi fa per fingol be la ngol po le tu sen ma ngi po le ku e mangongi e ka mi uma e su ya finga e ku ma fa va manongi le le e foi le mangongi la sa mo le ora e la ko ma hallelujah steak ngongi steak o le upo me Amen. E lo se be ai la fare king o pe mongongi me steak leve me tina yes o upore tu or me ai ola yes o me ai po pe ki ai ye ki kausami nga kausami ka e fo wa mongongi le yes hallelujah me nga le ringa fia tangata makako va ai le kero tangata e ki ai skaka e se mbanga yo la ko Amen. Anga ma fu ma ile upura. Yes. Ba vai foi ya per amor que minha ro comaro e wan menga le ngale foi. Pega ise que minha foi comaro ya. Le que singa o nga ma ya. Yes. Que lo si ka mama si o si ka e ku ka mai lunga fai me le ro mga ya lo por nga ka ma wa le ku sa wa ko ki ka ma. Yes. Alo wa ka ma le fai me la me o le ku. E lo mga ora ka mai ko fa ave la me se me e nga ku ka mai lunga le fa se me vai e que ali fe
o kera ko e fai mena pai ya nga foi la e alu foi a mo kere la sa kinga ale ma ngai ale mele la nga e se keminga samo ele e se keminga nga fai ko ya pera amoro i lo kolo ia so war mo e ave ka me kikire ave ele ka o ya ele tau e nga kere ele o lo foi por almele la ave wa ke ero ko unga maro ma ko fa pe ka wer ka mai il tinal ainga o le la ave sa ko e se kaulang ai lo nga mamuru le ele mamuru ele ale mele le ningo fa ya ku kasida o ma ngia male ma ngia le vale keple yes mo le mele malanga le nga fa mengi sacrifice o le o langa o foina yes mo le sacrifice mo le ka o e fa sa loko e ma wo yingi me fu le fa vela pe ya o ma langa kasida mele nga vedes ungari aisha afa ya working mele e mga o ye fai e ro ngia ka ku le ngo fai afa ya ku kama e ka ku mai e ki ngara ngo kama fai se me ore me e ser me ngor ngar du fakas e ser me ngor uska ile ku me mga ore ku la mga ore ku kama lang fa ile ku ya sawale ave me fa ile me fa ka blanga la alu lo kama waru mga ka wa ku kinga langa fu me ngi kinga so le se fa le la yes o ka ki e pe fu yo fa la ve la o ka se ma ka ki sa mo o me mo ya le ka ku ge o le tu la tupu al ke mi uma e kupu kongo ka ku ainga e kupu lo ainga al mangi ya fa so le ta yarni langa ka kau fo nga o inga kinga langa ore ko ngiki mai ole tua e ko ngiki kama e avele ku me kama fa woringa runga kar ngore kama i kinga ngo al mele ye e fa yaku fo le ulu ala fo fia ulu mai fo mari awa ke fia ulu ele ai awa ke fia ulu este wan manga ya e si manga yo la o ma ko foi e kai mi ma el mero que ko kilo anga faingi a para mo o kinga ora ngi mario shukuru la ave ka kamare ave e fai kaula o la se sa e ar kinga e makua saurua lo vinga era la uma ya ulo uma ngaifi uma koi uma merfale o le mario kinga la la ya il kama awanyo fai aku o la fa me le ku ave me o la fa ku a ter fenga me ki la ngofu fa le fenga me al ma ngai sa moro o trupeli me ye ka un ka ko ki kilo la ka ni o ka ko wo o lo por kala ka si me le mai le ku ko e fa wo yo ka ku ai la ka un ye le me ngol ma ta la me ka mo le feti a fa ya ku fo la ka ma me e ka mo ska ki ai lo fo ki nga me fo la nga ringa ma nga yen me mo le ola o inga ma le ola o fo inga ele ka te siri e fo ala me waru ka mai le fai just live it ala fo me wo fai ki nga live it lo vinga ye ka ko makala me ye ka ko wola maka wala ngola maka wa pere amu le ko oh yes yo aku wa fe sa o lo maka wa ka marol yes denga ringa banga ya wa kaptenga lo akari fa mo fo fa mo fo asini ave ye me mo asini mo kaptenga le o lo mo la wori ngo fa ye mi fa kare ku isi ma o markam amen asha ma ave le ku ye ya per amu le ma fa poto ma fa le langa i ya mi se kemi fa ku le ku ya per ya alu e ka ngoti ngora ai ki le la ya la si la fia le ku o ki nga fa le ko nga me skai e mo le nga pe fo le pe pa ka me skai ma na ya vai na ba nga yo ba ya la ko sa mi e mo ia ki nga ro la
ala ngoi skemi pe pa ka ele ola kinga pe ka fare ko ngulo la kinga skemi e mo ia la fo pe ola ngala tala fo le manga yo mi ka ka ngo aka fa so ngi ni ka mai me manga le ke le ola o ngale ko ngi sa mo ko fa yo ke le ola o ngale ka mi to silenga le angi ya ka sa valia lunga ni ya ka ko ke o aku o mo isu a corpus pa ia fa makala a kole le kala le Abraham ale le asa mai lenga le ngofu mo o nga ka il va o amo mare tua il va o amo mo ko lu va ir mari le ngofu wa o lo ma fu fauri ele yai ma se kemi kala ngoi amo lo tolu ale ainga it's a family na pa wala el kankare kala ngo ma pra ngoro ngari mara asing na faya la come mara bodi ngo ma pra mo ma sa pa ila ma ngo ke ngo fa kali bi aw ma kama ma kyo ma ka po ma ko mira ile a vai ye mo mu ka sa oi ke leo fa po Yang kala e so no tama. Ole taibilia. Le wo fa ye upper amo is tole le ia fa tali atu I ala wal ao e tapuai. Tapuai. E fa me yo asi o si ka ran. E ala na le mana o te lo e ala na le mana o upper amo e avele tole le ale man asini. Fa la ve lave. Fai ma fa lave te to le tamo fai ngole o le mele mana o ia per amo ina ia fa pena ona I loa ma malama a per amo le loto lo na tama le loto le tua la mana o per amo ina ia tu atu lo na loto a toa ilana ngaluenga le la alo fai e ave ai lo na tali ile mea wa fa pena ona fai mai le tua e au mai lo na tali e osi mai e taulanga ia te ano se sa moala to ia fena ave se tali se mo fusu e mua fai le misa mo fusu e te le pule le tama lea o le tama lea o le tama un whana mo e lo manaba o le atua e se le o le atua Aritina e tofo mai e le atua le whaatua o le tama o apera amo fai mai na alua apera amo malona loto iai malona nganga atoa le mafau atoa le malosi atoa o apera amo le na ave a yalo na tali e osi e le taulanga no ala ia le ai pe o wa atoa la wa tolu aso ma le tepa e lunga le toina e le tai ana o le mea le fai mai le atua e o iai a wai o lunga le manga moria ai la le si mea na fai mai le atua o te fasino pe o te tau atu ia te oi e te alo e fai mai le taulanga ia te ese le mana i o le tala pe ai malama lei nei le winga ma le ano moni o feta lai ngā le atua le ama ia ta ua tai au nei ai aua le tele mai lau tala mai tina e ngā le tina e leo ta ua mai I pāpena arua pera amo fai le tina ai na ko loa mai le atua ia pera amo tu lai loa pera amo mo fai le fina ngalo lon tama awa once ta ua tina ia o te tau watu e leta i na o mea lea. E leta i tai ona whatau nuina e apera amo le mea. Le anga le asuia I le mafau o apera amo. I tala tina le la lau mai le tama. Whape apera amo. Ia le ai foi se mea na tau watu ai fua ia te oi. Le ai foi se mea na whai loa atu ai ia te oi. Le la walo e ave sa koe whai e le tau la. Sa sili apea ana. Vea vai la ia I mea ia tau lei ona tatou I lua le matau tia o le atua ia fai mai na latu o apera amo fau le fata fusi lo na tadi tu I lunga le fata ioi ala wa mumu fa fia wa asale lunga le fata fusi tango le polo bo le naifi tango le naifi
Ia le afao le leo se polo po. Leo se polo mori polo. O le polo o le naifi. Amen. O le singoa na o le polo o le naifi. Le fai loa mai ia tato. Le mata o tia o le atua. O kase mangai. Tala e mangai no kamga plumo o open fa. O le mai le tumi fo. Ole fulere wa e mo ia ai e mfainga sa kala fulere mfainga ma pese ka la mo pese ai le mfainga la mo ko pese ale la mo rafa ale manei la le meta upu ora meta upu le mfainga ngai lu fa akaongi fa makala a ko ar kusile ele ka fi ele skaka ale manei o le mele o como e fu am kolopu mai le mele foi le la mo le tupu ke mingi o sa o manei fo ele nga ka oi ya o foi tão tala fala um mai aka ko kala ngoi fasimel makaku ka ngo fi sei fai me da o nga barele o nga ke manga o ka i makua lo le le o fa fo a me se foi o ngari la iki ma ngari makua e ia nga sa ngoti na e manga o ai o menga le manga o ia le ko ave ka miki o mo mo ave ka miki ave tau le ia ka le ai o nga fa ave la fo ai makua fo ele fa ia fo ele atua le ka miki mais ele ia au mais ele foi fofo e amo ia ave não ia lá não le ngo mai o pe foi pe foringa mai o vai o pe foringa o fanga wa eu é kilo se kilo por ar me lá foi mas o se eu pe o ni foringa vou le ni porika ngo leo e que o cupo se mea ali ia la o se kai mu pero mura pela foi le ka o ba ya per am e que le pela langa e falling me foi ma ko foi o ngale tu me se kala le e ave ele tu mar ele tu ele o ngale ku e fai lo o ngale ku mea waringa ngale ku ma me ka u fa mo ngale ma le mangui o le kalisi ala ofisili la o saunu ala su ai se ala mena le fatau wina i apara amo le o male asini matau le ai se awasa tawana ave pe ona e saunu mai le ila apara amo wa anga ila apara amo ka vela ofisili e pio le ngora talatina le faia o le ka kuri apara amo e ma ngai o le o ngari i le ngofu i le wo kauro ma fo le o ma ngai le i le ki ngā marika ma i le mea le o fai yako ka ma fe ma se ku ngā mea e fai po ngā mea o war fai ngā mea o war mea mongi a pe ngā sango anga fa pe lor ki ngā le vengo la kama o se ki ngā me fai ngā fai ya lo ave fa so ki la kama ave fai ngā kaura ele ma fai a piro vingo la tala le ma ngai i la wa fai kau ma la fa lo i mata nga e fa so a fai fa fo sa mo o tu o le ma ngai o le camp le vale i le ngal winga nga fai a piro ele a ngo ma se kala ngo i ka wa ku i la ya o ngai le mele le ma fa ma le mena nga ele ko ya ngai le mena tapa ele ko ya fai ele ko ya per amere fai e un ma se kala per amanga fai ya o ngai ele fa per la i ko lo apelamo ele ya ma se o apelamo se la ko ka fu se lo la o se la ko fa kinga ya sa me fai ka sa ko me ai ma ko aso o la vele e fa si ko pai o le ole ma ngai ngara o ngara i kia mo le mea ka mo kua ate e le tua le mea lofa
ma fa me ro foi ngari tu ma ka ngako ma kwa ola ma wa ma ka ma ma kwa ola ma ta le ko e se le ko me ngari alu ko ma ro ele popole ro ko lua le popole o ngai le ma se me ka fa penga popole ia pra mo pa wan melen ma fo fo pra mo ore ka lia ma uska e fa le mele fa la ore ko la fa ka la me ia pra mo elo sis wa ke lo nga fa pe ore ki nga la fa ia pra mo ave ka me e se sa ka ulanga le ko e lo ka ko nga ve singa ma misa me mo ele se me mo e fa ai on ole kuala se le mafo fo apra ole kuala fe kala infa ko ngua apra mo ere anga ka magiki ngal wale apra amo ku sama menga manga ole ko avero khari allo e yalo ko ki nga fa fa vela e ye fo se kala fa o nga fa fa vela enga nga o ma o e ku ki nga ya ko le mele nga ka ko va ye ke e fo por menga le fa pe ka o skai ya il faut le con o ainga le ngoro kala ya ki awa ika mai ka piki fo ika ya me fa pe ala ma ngai tina o me le fa fo mi chamo le ma ngai o la o le ka o ko ma fo piso le ko lu ai me ali tina e ka fo nga pinga e sa mo ke lo ka mi fo ika la nga ka ngai lo e ka fo ngai lo ya e ia la me e fode le fa soa e ma tu ma fa na wa ki mangi ka fa se ka wa fa se nga le akare apre amo mo nga kari ma le asingi au nga ko e fode ma se ai nga ngo ni ala wa esa no mai i tulanga mo me tono le ainga e fa i loa wa esa no mai ai esa era la oficina e te ita foi lá para oficina tia te oi e winga me ai e sa la oficina ole ala me tele fai loa mai ai te au ia o tupe mo tutongi vai o me fa na ole atua e ngalu lu e fa tasi me uma o walo na vinga ole tamama le tina e tala no mo se le lei o tutono ole ainga wala te ita mai lo tala le o fa ya le anga o le wa tala no le tule au isa akole tala no ai le tau mo fainga o le mela mana o ai le atua ya isa o le me vole le fa malu o kina la fa fonsamo la fa pesamo wi volo o ngari le o misa me o la e tele al me vole le tau fa sa fa le le fa fonsa mo matamata sa mo o le lo langi ta sa ho wole ki kilomeka bi fa pe wi pa lo mo sa me lo bang o la tupe ai ma no yo fusili ai ma yo mankofo langa ma ne fo le lo ka ko pe al me lo fa ke mo mo tanga ta o la mata o le to ma o la fa fe le ko mankofo o ya fa maria ku wa ma ki la fio o fa so ka ko me ko o fa soa me fa ka ku me ai e la nga le wa ringo ko ia ya si fa nga wa fa ka lo vai le mana ya fa ka lo la pe yo o menga ya ngi ke ka se ma me le ka ke o i lo por eto ya le mana ya sa mo ya o fa soa nga le la ko ku i tinga nga le ke lo ngari umani ka por kinga al mangi le mga ofure le fatta no fa pe fa so se me le mangiai oi e mangiai ya e mangiai foi ma kinga e ke wo ko pe mai fa pe wo ve lo mi sa mi fi au le mo ko lo ya e ke mi o le tina e fa yo kula isa kara fu o lo la mo lo le ma me le tu yeah, that's right pe ve le fa malu fa asko se vai malu fa pe ia o fingo mamtau le ngala ngingo ka ngoi va fa pe inga ia fa fingo fienga malam atina ngingi mai ka mo le la fa pe ia pe o ke te si me fa pe o mo kwai ponsa o cheno o i me ia ko ia pe o winga mo la kala e maria ia mo ka o mata le tu e o la fefe le tu langa ko ki kilo mele ngi kemi kilo mele ko
Asia. Kawa misa. This. Asia. Langa ele makaka umale ya vai le kua. Ai lo ya wa vai le kua, I lo o ya vai le kua. Lale maka mele la lo langa. Paule me ka ku le ka o upu. Makaku kalkalango se me mangui ai sa mo. Mangui ai le fa longo. A foi lá no fa fo me lita ya sa mo o pere o vivo se kaku por kalame ya fa malu. Amen. O le pe e fo le mamata upu mana ia. Le o ka o vole le ka kalama ngai fisi. Ngai ya mana. Ala so fa fo mai ile si fo vo ki ngai ma so fo ka mai leo. Foi le pe ya le ele me se me ocupa. Aí eu sou fanga marolanga le tatu que ia ngo me e cup. E kai mi e fai por ka markinga ia. So wale e fa ka mi se me so la kuile la fi au. E va ai le pung markinga. E a que não foi feio, olha la ta que ia. Não foi ela ia sau le po. Langa it's happen. Le tupu. E se langa lai lo foi ki ngai le ka konga ki ngaka ma me ngale ringa me ngale ringa o ma ngai le ki o le ringa foi ku le va le amerika mai va keple le ma ngai le mi se kemi ko fa ro ko ka o apel amoro ko lu ngai lo le apel amo la ngoro ko lu se fa ve la ve le ka o le me nga fa me le ko ya nga ya le fa ngasila fia le apel amo le manatu ma le mafau le atua ele fa ro nga se finge I le vale langa ele ka ngu o le fe au langa ave le ko ma fa ko ngu ma le atua ma le menga kala ngo ai le atua ya Abraham amen menga le ngo kala ngo fa te mo fa so fa pe se ma kwa fa ma langa le ka ko ki sa fa vali ya ngo I le ka ko ki aku o mai ale ngiska ma mere ele o ye se fa so amen ele o ye se tala no ale mo trop me le ko mele langa le kupu e kupu fo ma wa ai skani langa le se ai le kupu ale ma ngai ngore upo le ku e wa o ta ko uma ele fa pe a makarango ai nga fa pero ma ole vesi ma ole kupu ai e kupu lo wainga e kupu ya ma wa happen everywhere. Ahora nganga o pole kole femi o ai e fa ko mai e fa poko ka ko le mi ko ngore sa mo o keika tina o keika ke leo o ngare ngofo I kanara me ke leo o Kam fai o e makinga ki ola makau le kua ma ola fefe le kua ke lo e makau le kua ke le ko vesi kama hallelujah a o sa kinga ke makau le kua ma fefe le kua ke le ko vesi kama yo e fai uma e kama me ka fai me a life na ngalo le kua fai ke ka e ai vai ku fo e lo fare con e ya kama ke ko lo fare con kinga ka vai ku lo fare fa sao me fala nga kinga e ke mi ke fa sa o mai yo o ke le ka kala wala ro ma fo fo le e sa aya e le ke mi au e mai le ko ma fo fo tina sa o ma nga mo ka ko ni so e le nga ka o le fu fa lo mi so ko rua kinga le ainga fa lo mai o tina nga le na fu fa lo mi fa tu ma nga yo le o nga mo mo le kinga nga ke lo le ni lo la va Noi. Ai ngai loe, ai ke ngai loe aper amoi ko e kinga ai. Usal pe ngai loe aper amo fape o ke fai akulo kinga la avelan ka mai o se ka la fape punga mai lo mo. Me la ngare ali foi la para. Na fai ngu mo se kala ka. Asia. Na mara mala nga fai le ku lo loko. Alwa oi fai me. Alwa oi fai me fai ngu ebra. E vai ngau. Nga foi mai. Vai la le se me ngaku. Asia. Se me. La nga makua ka e ku sa mar fi ngalo le. Yo. E se ka bo fo ngalo ka. E masingo foi
e ka wala ska ke le kanyo ke kalangoa ko ye ke kinga le meale por ale le yo me fai por am ngonyo ku ka fai ale ska e mai mawar kani praise the Lord yo e mai mawar kani sa molo o tin pena fai fo le tina e fa fo mai o fa tua le yo lo so po ma o po se me ma fa o ale o nga mai kongi e ngaka nga mo oi e nga ke le mo mau o se makua vai la o nga le mo mau ni eso e pore ko le wa o mai pore ko vai dan ma ya le ko o mai ya le pore ko lo tanga ta o ngele ko ka nga e ka ka o fefe le ko ma ka ma ka le ko ya me fai amen la ngalo fai se ka ko me ye fai kako ke no fai es kanaka le kako ke fai ai kako ke fai ai le ku te lo sa moro o tu pele bange o tina mare kako ke lo sa moro o tu pe ke no me lo ku pu ka mi e wa ai mo o ke lo kamare fe fe le ke lo kamare fe fe lo wa ele fa pe o fe fe mo mi shimi ke lo lo le mi le wo ye ya kako o solo mua i kanaka la ka lu le fe mara ko kala fa ke vai ko se ka fe me ye chef yo mo yo yesu vai na mena ningu fe ko mo ka kalo apel mo mo ka yo la ma ka le ko mo se fe le ko vai na mena o fe me ye se ko fio mo yo yesu oye ye fio mo yo yesu o mai mo fe me ye se ko fio mo yo yesu o vai ye le nga ka le nga te nga vai fe me ele ko bole o har ko yo me mo ka ko ko ya oh my god wale ko kene kana mela ngale ni fa ko be ma ngayo la o ngalo mo ngai le wa o ma ya o ya ma o ma ya o pole tu ka operation ni no mo ka ma o la ma ka mo se te le ko e ka u fo la morkinga o la uska fa ftaya ta ma o ta ya ile i ta ma ta o pule mele o le to ya fio mai o Yesu wow le o te lo o te le fa longa o ye se mea pe o te va ai se tangata wa saunoa mai lea saunoanga ai o ye ni mau e fa mauti noa mai pe bruma ye lato fai mai wale ele to ya fio mai Yesu o le tali vole le va ver fa filitina o e sa mo vo tu sole ya kia u ke le fi su e po o ni mau pe pa wale wingo tala le ringo fa ya ko pe fai mai la ko le ko fio mai Yesu just leave them alone ale wingo tala le ringo fa ya o le meo tangata le yola makau le ko la fai kau ki pa ya ai onga fai kan me la ngore onga kau mo fai ya ka ngau mai le kusipa ia male mela finga ro le ko ile me la nga o yelo roko inga ye fa approve in fa kan kongo tangata ile me la nga o ye ole o ale o pua ya le ko ka ko na unga i ka ko mam le ka ki fa ka ile ma o ya ni chakala o ka ko kan ko mai ile to fio mai all in the bible ole ye me e to fio mai Yesu le kako ke koifa le kako ke fakali le rapta le kako fakali uma me na ngale ali nga fa kulo tala tina a foi le ki fa fo me sa moro o pele ma tua mana fa na o la fa le kako fa o ngale ku me ngale nga tawo lo kako wola maka ka le ku maka ko wola fe le ku la nga ko fa sala kako le ku kako pu maka ku kala kako kalongo e koe uma fu a ua fanga e koe uma fu a unga me fa nga ni ka wo ka ku ya ka ku fa ke ka ku me fa a wo fo ni ka ku so fo yin a wo fo ni ka ku so fo yin fa kala nga pera o ye pai mala fa a o le pi o le winga la tala le fa ya la ngo le pi a mai dunga wa ala langa mai dunga le media fa me le se to ya fio mai o Yesu la nga le fa pa sa mo le ka ku ke fa ka e mongi se ori, e mongi le langi ma le ola e whawha. Heaven is real, hell is real. E iei le ola e whawha, e iei se ori e whawha. Lea kako ke ngofo kako ki whakarikari le toe fio mai o Yesu. E si kia kako, langara kako ngu le kako ke ngofoi.
o lai le langi o kako ngumu. Ia, tina, na o, o pasi kakai, ia kokui ia e ngai. Fa umaka. Hallelujah. Ia le li. Taluai ona o le tamta o po o apera amoi le aveina o lona tali e o se le taulanga i le atua. Ai ua mana ia fo i le tala ina i tua o le fina ngalo alofa o le atua. Le angai, ana le whaia e apera amo le mea le na fina ngalo ia i le atua ia te ia. I le maua e apera amo wha manu ianga. O kani wha manu ianga na e saua le tolu e tau se furu walu. Maua e apera amo ai sea. Ngor tangata e ana o le tangata e usitai o le tangata e whaalongo whaatua tali tonu na ave uma yailo na tangata e tali tonu ai lo na atua le vai taimi ala a whaao o ai e apera amo le fasiotinga o isa ako fai mai nga a fio mai ale a ngelu Amen. Langa mai apera amoi awane yolo lima tama oka le mata uti ole iloa mai ole atua ole loto apera amo sa faya malona talton sa faya malona iloa malona mautino e fa manuia ile atua ya te ia malona ainga ria Fai mai e pei o le oni al matawhanga. Ia maua e lana whanau. E ita ia i lātou. A fai e lai fai kau i mai kākai i le whangau apera amo. Fai mai, fai mai e whamangu ia ia i le atua. Oka, e sene maa nei o le upa le ali. Fai mai e whaoso manatu, whaoso languna, tele ina ai lo tato wiloa o le mea moni a le atua. O le upu moni a le atua. Le angai manu wia le tangata e whaalongo mausita. Whaatusaina fo i le tangata o se tangata poto. Whaulo na whale lunga o le papa. Tō mai o wanga pe pesi mai o matangi. E le pa ua le a whale. Ai sea. O le maua ya Yesu. Mautu ya Yesu. O le whaatua tua ma le tantonu. I mea uma ya Yesu. A tato wone ma Yesu. Le ai ma se mea e toe lua ngia ai lo ma fau. I mea lau langi nei. Le ai ma se mea e toe popole ai. A o ma yale oti. A wa e ta pena. Wa e lama saunia. Wa e lama taoso mo le atua malona fina ngalo. Ole me te pole ai meo la langi nei. Se ale o nga la langi. Ai mai maua i o tato wole. Se ale o nga. Ai ape a tato abe i o tato ngata mo Yesu. Ai ape a tato la ngona ia. Le fatu Yesu i o tato lotu. Se a e ale mea tato te fa polonga. Tato te fa ti nga ai le fina ngalo le ali. Wasta mai taimi tato te whai ai stala leanga. O tato whasatauro Yesu. Staimi ai. Tato te whai ta anga ai ma tato muli lua. Tato whasatauro Yesu. Staimi a tato te lafa to ai se tala ai se tangata. O tato whasatauro Yesu. Lea lai wha putu a mea ia. Lea ngau mea ai fusifusi ai lalo nei. Fusifusi langi. O au mea ana whai lalo i lau langi nei. Whai fo ilunga. E te alatu whamasino ai oi au mea ian whai. E te alatu lawa i le api o le ola. E le mawhailana e maua le pale lea. Le pale o le oli. Pe a whai. Ma le pale o le ola. A le whai mai. Whai mai whaalinga ngai losu kas whai po losu wha. O nuu foi. O e ua whaola ina la tau te Sava Valley. I lona maa lama. Sava Valley le maa lama o le ali. O le maa lama o le ali. Whai mai. O Yesu o i o le malama. O i o le masima o la langi. O le areto ola. O le puluvanga. A tato Sava Valley la ia i le malama le oka. Le toi whase ina o se tangata. E fiu al tangata e fe alo fai mai le whainga o ana saunoanga mana.
awa e malama ne ia Yesu e te le tue popo le ase metas ia vi ia le tua ne e tai au whawhetai le tue lana upu e se le tele ufa manu yanga nai maua e apera amo anga wa whai apera amo maua le atua anga e lofa le atua e usi tai le atua whai mai la i o le tue no mena i lusu varu leo te pese atua i pia o ka okang ni mau wha manu yanga nai maua le tangata usi tai tangata ana tangata i whaalongo mawhai ele ngata manuia la na whanau manuia lo na whanua manuia la na tanga manuia la na ato e manuia o na lima ole se mea te whai malo roto iai whai mai tu tono lo roto leanga pau ale o meo lo sa ili ai le atua i tangata leo sa ili ale atua i sesi a mea leanga o tangata i wa ai tangata a ole atua sila lotu pe ole upuna le atua le fai atu ya Samuel e fe mai Samuel ya wo va ai atu Samuel ya apina tapa ma samama ba eli apo la wo ya mana tu Samuel e fa ya wali ya matu ele o mana ya le atua le o mana fa mai ya le atua ya Samuel ana o na te va ai tangata wailo Awete fia porto. Awete va ai lo tangata, na fa mai lo la io tangata na fa matupu. Fala ngolango lo ma fa le hanga le tu. Amen. Ole la vitala tina si fa tu la kala le. Ole wa kele lo kai mi ka o me le sta. Lo over le sta. Wa fa malu tina wa le wa lo ku la ka kala ya la wa ya pungo wa ka fa fi me lo ka ambaka se fulu dua le ka le dua le fa praise the Lord me le fa malu ko ke kinga ka vo e walk and talk me la nga ko walk and talk o ya ka we e ka kala fo e sa pa ni fo me la ka kala ya le over le ska o la ke ya so ye la ngolo ko le tu sala over fo yo malo ke kingani pertual ka penga de upuredi mania me yo me la sa molo pele yo le punga le tu mo mama ua le fa pelo por tu on la vacuinga ma ua fu wa ngamo ma ua mori tu la ngang fa tai ya malo ko kalo fa nga ka wo ya wa kele wo sa ve wa ka wenga ya Alewa ya te tia Maria te tia malore awi mai malore foi foroma nai ya alore luce peiu ya alore se fu fatua alore vale awi mai talo fatua Sara ya le tua malore awi mai Patai repetam pele masina alore fatua malore ya le tua tarofa anatomia alo viele tua malole mafita mai fatai mole awe mai ne yaso tarofo sunga pele malo mayava se malo pele ya malole mafita mai viele tua hallelujah praise God tarofa tan reta yele alo se fu mongia la sunga Nganga, sivi. Hallelujah. Tai pasas mai. Amen. Tai mafuta mai. Talo fa matale ele visesio. Hallelujah. Glory. Alo, yele tua. Alo le mafuta mai. Yele ri. Hallelujah. Talo fa sunga. Se fa church. Pray. Hallelujah. Alo, sunga. Tenga fatu. Alole, mafuta mai yele ri. Alo fa tema fili. Hallelujah. Yele tua alole. Mafuta mai. Dai lava. Ana. Support. Hallelujah. God bless you all. Yele tua tamo pia pastor wa yele tua. Maria pesenga yele ri. Manuia telele tua. Amen. Hallelujah. Yele ri. Sai do teu lado. Yang isi nai. Hallelujah. Awale mau ya awake pole nai.
Fe mo mo ia la kunga lola kala nei pal. Ia le ri alole makuta mai ia le ri. Amen. Ya, aya tema. Alo tema aya. Ya, sao đi bây giờ ba quay rồi. Ya le ri. Tara pa bay lo, percua. Haleluya. Tengah ngam percua ia le ri. Alo la, alo makuta mai ya. Alo yang ni si ri. Ya, se bongo yo la. Masih taruh, sebab mereka tu makan alingan. Saya orang ada semua sama, orang ada semua. Ya, mesti tahu umat boleh dengan fastai. Lalu saya fasting Allah, lalu saya mewah. Letak lagu lalu fasting Allah. Lalu saya salam saya proses. Ya, lalu ibu apa? Amin. Lalu mulai aina. Emak tua tu nak. Lawrence. Mai fautuanga ia ai fo se feedback la se me te tanga i mai ro ia anga le mai ma fa man mai mo ma wa na ia tu per le nganga o fia le nganga o paso ia ile pu a pero la fa se tato talo ia ma fa u ma tato po kalame le ia tato fe lo i fo ile va ia so le tu lo ma tu ma o Yesu ke viso lo ma tu li fa ola oli pe o ma tu lo to ia oe le tua wa malio mato loto ya o mesili o mere le wa e faya mo mato la fa la lango mato o tangata ele o mato o tangata ele isa mato wa mi to langa na fa tu sai la mato wa mi haleluya e yo kispisia io le ma o mere tama mato fa fa tere la haleluya fa soa e aveina tina ne yasu pai le maoso matou e o whalongolongo. Matou talo le ie, pa mangalo i matou whanau. Talo le ie lau whamarolonga, oi se o mai, pa yatu, pa yane, pa ifo, ia iou ao angalelei. O ao ia i le whamarolonga. Mana tu ai se o matou tamate, tai tamao se o matou atunu, le sunga i pare mia le ie i ala uli, le tua matou talo ia i lunga le au na au whamarianga, mai se lau whamarolonga. Mai rona tu mai so ipo ia lofi ona vai, pa iatu ia iou ao le tua. Mana tua se o matou atunu pelo saboa. E le ngalo ia te matou ia aso mo le aso. Ia iau manuia, iau lau fine muro matou tama. Whamanuia le tua. Iso matou atunu ato Samoa. Ia iau manuia. Whamia ni usila lo matou wau mawai ma manuia ai le Whamanuia le larolangi atoa. Whamanuia Israelu la matou atua ona oe o matou wole ma wala awai. Amen. Ma amen. Shalom. Bye bye. Na sua fa ualo o maile aso ole manu malo solo ilalo ay Eriko solo ilalo ay Eriko solo ilalo ay Eriko solo ilalo
suafa le ai se pae ma fai ona tu e a vivi le nu uma fa tua tua